Алтени мангаге күнүттен гектар тунан федеральный соконолокка кирен билиң утругунан уху келин укуругар 16 тыгынчы 900 сүрбе үс сай булын некирді. Эти хигар сахасир онлок доктора 5 тыгынчы сүс этті докумуны иттылар, Антын Приморский край жоны 4 тыгынчы ага сүс 15, Сахалин үс тыгынчы 12 сай булынене бердилар. Селек Жерина Мосова материалыгар. Намалуун партизан нелеге 356 тыгынча квадратный берестенен нелегер. Итинтен агуан 6 бірігіна ойыр фондатыгар кейдер. Онтын сүйлбе 4 бірігіна уапсай туханылар сир. Олы бетер федеральный соконға сөптігі хендерен 200 сүйлбе 4 гектар сир. Үллехекке барген сөп. Итак, вот особыны кәнінен бирді атыр, әме бірілі атыр. Оны мен болан бейдекпында да. Тунал қарынан бүрілден, чумпуран иен сыдар участоктар сотору кейі білбет гына олар яқтырам. Газ одаға тардылы бұд, от системе қолбан бұд, суалары оңғылары қал бұд. Бүгінгі партизан әйле кеттен гектар сирылары түрден түет сайы бұлайынне кейіп бет. Бәхе кәді әдет жонлар, маттан атын сирде ол болота тәхе бұд, тәбе әбіттірі тәк арттыларына. Оның намесі кәлен көрімен соғы Келени деле антуктурын заявленен аннулирование оңорон барын икистен заявкалаганнар коллективне бирганы уруйда тахтар. Онтон республиканы лакка сайбылыгыняк саана 5 тыгынча 17 тагат ийди. Хараман айгыттан жан серге хаңалас улуугун ордорон 2 тыгынча 300 сүйлбе докумону адрестаатам. Мен хаңаласка сиргот ылан багалак сыйел 1 393 сайбылыгыня кийдим. Онтон билүүгө 301 барбыт. Сюрбекки договор баттанан, Антон кадастр учетками Рыбахбай текущего заявления куда положительным пока решение лахтар. Гектар тухунан федеральный соконга септи бехерсир уапсы ене тоуан миллион гектар болана, итинтен сеттуан миллион гата ойур фондатыгар кабуллар. Он уақыт тұттан ойыртын участы қылбыт кейі болт алт сонорды хуан сирастыын мағы бәлемнен сөп. Біліңі тұрғынан Туханақ департамент оан ағыз договарға илей баттаспыт. Ойыр кодексетінен проект освоение лесов ден документ орыр. Ол документе әрдеттен бұлан күрдің ағы бар, қанды қайдақ мағы кәрдері, қайдақ мағы кәрділі бәті көңілленері көңілленмеді. Ол оны экспертизіні барар, государственный бұл департаменге. Аны олыңы бастығы күніттен сокон олыға кейдейтін үйіз түйімеға сағаланығам. Ондың қараманды ғыттан атақтыр интернет бұтаны федеральный информационный системе сеті қото бәрәдіктен әліге бүгінгі дері соғылдар. Қайдақ сериалларын, қайдақ ұлбыттарын интернетінің бөлі көрі олар оқтырады болды. Ол бұйықа бұл күн бүгін олақтылы баққаты бар. Тегерлер олар жаңа айдақайда оқтылақ, мұны бұйық қоттарын ағаны, құрылтан ағаны іштебет. Барыта чөкай болы оқтақ бұл. Маннық сериалы қатын сөп, маннық сериалы қатын сөбе оқтен. Мен білбәппін, например. Қанна тұғылы ықтақпын ол свободны үйіден. Бұл ғаннада атын түрекке олығыран нұрот депутаттары соқуын үйіз түйімеғін олығы керейтін ұғатыққа ден әтейіне көтіған тұралдар. Итерен біліңіте вопрос ияғын бәскетігер Чуалкай Бұхары тақсылек. Бастадан тұрған олықтақ бұл асбару органнара, олықтақ бәйелайыны арастағымы барыта сүрін сұғылы сұрға. Белілі олықтақ сендер қырыныссалыға кеңдер чертчелері Чуалкайданын олықтақтыр. Вот, отчего не никак тюрьмек кюр, айдан, суттахы, тақсыватын тұхыптан. Ол онна білден тұрғат еппетім күнді білеме нады. Онтан бүкінге сайыбылыңялары бігерген мүтчен бүтехіктеақ докумону күйделлер. Батриона Васильева Куараттан Чуға Сұлысқа сир отылан же тұттуан түрікі да саныра. Бағы санаты олан партизан әйлегер сірденір болла. Таңылыс көңгер керемін қартыны көл бүтін барды көп көғайды. Олен нам деки бар бұдым, қатын хачуыны партизан ойоғығығар мұнып. Солныңы участок бар еті. Мен атты бір мекемер ал бұд еті, қығылынан білетен бұд еті. Сүрін сығылым дегені дача тұттағын күрдік. Құрып бұдым, мұнна тұнна тұқ бұлла еді, оғырот аға үйінлері әйіне. Сируат ананна да земілі үстірейтел участоктақ кейеғі мәрейден бұған беректе ақ. Олғынан бұран соқуан ері бір жыңылыққа атын қартығына. Білебін тұрығын бұл ғайд дегер. Қанан ол тошқалары, итінен қанан әрі бар бұлықта, мана қанан әрі бар бұлықта. Бір тошқыта ол деке, бір тошқыта ол деке. Мұны ақсыйын, тоғы дедерген спутниковай түгім навигаторым құқ, сұрышын пірәкі ол бағарылы алыр олыр бей. Бұлан жоңға кешіні, паақты, приемкі земенінің ұчасқа, мұны ерілін тұттырай әтебеді.
Арас мунах өрет барын үрдінен гектар туғынан соқуын 200 дүйімеға олықы кейбейте салғанар. Онтон олыңы басты күніттен дойды қайы бағарар ұғығар олырор кейі талбыт үргионығар сируат ұлын сөп. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Юрий Филиппов, Александр Адамов, Сақатыр Вементе, Юхэбілі, Чекускай.